Dominica duo de trigesima per annum. Salvete fratres, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, eces lexio sancti evangelii, secundum marcum. In ilo tempore cum egrederetur Iesus in viam, accurrens CUIDAM et genu flexo ante eum, rogabat eum, magister bone, quid faciam, ud vitam eternam percipiam, Iesus autem dixit ei, Quid me dicis bonum? Nemo bonus nisi unus Deus. Precepta nosti, ne occidas, ne adulteres, ne fureris, ne falsum testimonium dixeris, ne fraudem feceris. Honora patrem tuum et matrem. Ile autem dixit ei, Magister ecomnia conservavi a juventute mea. Iesus autem intuitus eum dilexit eum, et dixit ili, Unum tibi de est. Vade, quae cunque aves vende, et dapa operibus, et avevis tesaurum in celo, et veni sequere me, cui contristatus in hoc verbo, habi merens, erat enim habens possessiones multas. Et circumspiciens Iesus ai discipuli suis, quam difficile cui pecunias habent in regnum Dei introibunt. Discipuli autem obstupecebant in verbis eius. Ad Iesus rursus respondens ai dilis, Filii, Quam difficile est in regnum Dei introire. Facilius est camelum per foramen acus transire, quam divitem intrare in regnum Dei. Qui magis admirabant dicentes ad seme tipsos, et quis potes salvus fieri? Intuens illos Iesus ait. Aput homines impossibile est, sed non aput Deum, omnia enim possibilia sunt apud Deum. Cepit Petrus ei dicere, ecce nos dimissimus omnia, et secutis te, ai diesus, amen dico vobis, nemo est, qui reliquerit domum, aut fratres, aut sorores, aut matrem, aut patrem, aut filios, aut agros, propter me, et propter evangelium cui non accipiat centies tantum nunc in tempore hoc domos et fratres et sorores et matres et filios et agros cum persecutionibus et in seculo futuro vitam aeternam verbum domini en aquel tiempo cuando salia jesus al camino Se le acercó uno corriendo, se arrodilló y le preguntó: Maestro bueno, ¿qué haré para heredar la vida eterna? Jesús le contestó: ¿Por qué me llamas bueno? No hay nadie bueno más que Dios. Ya sabes los mandamientos: no matarás, no cometerás adulterio, no robarás, no darás falso testimonio, no estafarás. Honra a tu padre y a tu madre. Él replicó, Maestro, todo eso lo he cumplido desde pequeño. Jesús se le quedó mirando con cariño y le dijo, Una cosa te falta. Anda, vende lo que tienes, dale el dinero a los pobres, así tendrás un tesoro en el cielo, y luego sígueme. A estas palabras él frunció el ceño y se marchó pesaroso porque era muy rico. Jesús, mirando alrededor, dijo a sus discípulos, Qué difícil les va a ser a los ricos entrar en el reino de Dios. Los discípulos se extrañaron de estas palabras. Jesús añadió, Hijos, qué difícil les es entrar en el reino de Dios a los que ponen su confianza en el dinero. Más fácil le es a un camello pasar por el ojo de una aguja que a un rico entrar en el reino de Dios. Ellos se espantaron y comentaban, entonces ¿quién puede salvarse? Jesús se les quedó mirando y les dijo, es imposible para los hombres, no para Dios. Dios lo puede todo. Pedro se puso a decirle, ya ves que nosotros lo hemos dejado todo y te hemos seguido. Jesús dijo, Os aseguro que quien deje casa o hermanos o hermanas o madre o padre o hijos o tierras por mí y por el Evangelio, recibirá ahora en este tiempo cien veces más casas y hermanos y hermanas y madres e hijos y tierras con persecuciones y en la edad futura vida eterna. Palabra del Señor. καί εκπορευωμένου αυτού εις χωδόν, προς δραμόν χέις, καί γονιπετέσας αυτόν, επερούτα αυτόν, διδάσκαλε αγαθέ, τίπο γέσο χίνε ατσοέν αιώνιον κληρονομέσο. Ο δε Ιεσούς είπεν αυτό, τι με λέγεις αγαθόν, ουδέις αγαθός, είμαι χέις ο Θεός, τα εν τολάς οίδας, με φωνέουσες, με μοϊχέουσες, με κλέψες, με ψευδομαρτουρέσες, με αποστερέσες, δίμα τον πατέρα σου και τον μετέρα. Χωρίς αυτό, διδάσκαλε, τα ούτα πάντα εφυλαξάμεν εκ νεότετός μου. Χωρίς Ιησούς, εμπλέψας αυτό, εγάπησες αυτόν και έπαιρες αυτόν χέν σε χυστερέι, χύπαγε, χώσα έχεις, όλεσον, καί το εις πτωχόης, καί εν ουρανό, καί δεύρο ακολούθε ημόη. Χω δε επί το λόγο, απέλθεν λυπούμενος, εν γαρ έχον κτέματα πολλά. Kai periblepsamenos ho Jesus legeitois i tois autou pos du skolos ho tremata echontes eis ten basileian tou theou eis eleusontai. Hoi ho i de e tham bunto epi tois logois autou ho de Jesus palin apokritheis lege tegna pos estien, estien eis estien, kamelon, de colones tin esten vasileian tu deu eiselthain eu copoteron estin camelon diates trimalias des rafidos di de elthain e plusion esten vasileian tu deu eiselthain hoy de perisos ex explesento καί της δύνατα ισοθέναι. Εμπλέψας αυτοίς ο Ιησούς λέγει, παρά ανθρώποις αδύνατον, αλλού παρά Θεό, πάντα γάρα δύνατα παρά το Θεό. Έρεξα το λέγειν ο Πέτρος αυτο, ειδού, χεμείς αφέκαμεν πάντα, καί εκολουθέκαμεν σοί. Έφεχο Ιησούς, Amen le gohimin. Udeisestin hos afeken oikien, ea del fus, ea del fas, e metera, e patera, etegna, ea grus, henequen emu, cae henequentu euangeliu. E an me lave, hecaton ta plasiona nun ento kairotuto oikias, kai a kai fus, kai meteras kai tegna kai agrus meta diokmon kai ento aioni to erchomeno tso en aionion ho logos tu kuriu dominus bobiscum benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen laudetur iesus christus